Беслӕны цауты рӕстӕг фыдгӕнджытӕ никӕуыл бацауӕрстой. Теракты чи фӕмард, уыдонӕй иу уыд Коцойты Артур. Ӕрыгон, тыхджын ӕмӕ хъӕбатыр кӕстӕр. Цалдӕр сӕдӕ лӕппуты ӕмрӕнхъ Артур дӕр ӕртыккӕгӕм сентябры уыд скъолайы цур. Йӕ цард радта сывӕллӕтты ирвӕзынгӕнгӕйӕ. Ӕмӕ дзы кӕд абон йӕ бинонтӕ сты сӕрыстыр, уӕддӕр сӕ рыст къаддӕр нӕ кӕны. Ӕмӕ ме фсымӕр Косойты Артур 38 азы йыл цыди уыцы заман. Ӕрыгон ӕмӕ хъаруджын лӕппу, уӕд Артуры хуызон фӕсивӕд ам бирӕ уыд, сӕхиуӕттӕм чи нхъӕлмӕ каст, ахӕмтӕ. Бирӕтӕн та скъолайы уӕвгӕ дӕр ничи уыд. Ӕртыккӕгӕм сентябры ӕвирхъау цауы судзаггаг кӕронбӕттӕны рӕстӕг сӕхи тынг хъӕбатырӕй равдыстой. Фыццаг срӕмыгъды фӕстӕ фӕтагъд кодтой скъоламӕ, ирвӕзын кодтой сабиты, сылгоймӕгты. Артур дӕр уыд фыццӕгты хсӕн. Махӕн ма дзы нӕ хистӕр ӕфсымӕры бинонтӕ бахаудтой. Нӕ чындзӕд дыууӕ сывӕллоны. Ай дӕр нӕ зӕрдӕ хсайдта. Артур дӕр лӕууыди уыцы ӕртӕ боны уым, фӕлӕ фыццаг срӕмыгъды мӕ хистӕр ӕфсымӕр дӕр иннӕтимӕ ӕрбацыдысты ӕххуыс кӕнынмӕ, сывӕллӕтты хӕссынмӕ. Уый фӕстӕ йӕ куыд базыдтон, афтӕмӕй нӕ чындзӕд сывӕллӕттӕ рудзынгӕй фыццаг срӕмыгъды фӕстӕ раирвӕзтысты. Ӕмӕ нӕм рынчындонӕй ӕрбадзырдта, нӕ чындзы гас стӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ме фсымӕрмӕ бадзырдтон, мӕ хистӕр ӕфсымӕрмӕ афтӕ-афтӕ дӕ зӕрдӕ ма ӕхсайӕд, ӕгас у, зӕгъгӕ, ӕрбадзырдта нӕ чындз, фӕлӕ сӕм кӕд миййаг больницӕйы фӕкӕсын хъӕуы, рацӕут ма уырдӕм. Ӕмӕ Артурӕн куы радзырдта, уӕд Артур нӕ бауырныдта, сайгӕ дам нӕ кӕнынц, цӕмӕй ардыгӕй ацӕуӕм, уый тыххӕй. Уӕвгӕ, дам, ды ацу, дӕуӕн бинонтӕй дыууӕ сывӕллоны ӕз хъуамӕ ам баззайон. Баззади, уӕдӕ цы куыд гӕнгӕ уыди. Нӕ фӕтарст нӕдӕр срӕмыгъдтӕй, нӕдӕр егъау ӕфсӕддон техникӕйӕ, нӕдӕр тугдзых лӕгсырдты нӕмгуытӕй. Артур йӕ хӕсыл нымадта ам уӕвын, ӕххуыс кӕнын. Уыцы минутты йӕхи цардыл ничи хъуыды кодта, ӕвӕццӕгӕн, Артур судзгӕ скъолайӕ рахаста цалдӕр сывӕллоны. Цал, уый бӕлвырд ныр ничиуал базондзӕн. Афтӕмӕй фӕцӕф. Фыццаг уал уыд ам, рынчындоны, фӕлӕ йӕ уавӕр уӕззау кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ йӕ арвыстой Мӕскуымӕ. Нӕмыг ын ныппырх кодта йӕ рахиз рӕуӕг. Дохтыртӕ йын йӕ цардыл фӕтох кодтой ӕртӕ мӕйы, фӕлӕ сын Артуры аирвӕзын кӕнын нӕ бантыст. Бафарста йӕ мӕ нӕ зонгӕтӕй дзы исчи фӕмарди. Мӕ йын загътон, куыд ын хъуамӕ загътаин, бирӕ зонгӕтӕ нын дзы фӕмард, фӕлӕ йын куыд загътаин, нӕуый дӕр йӕ зӕрдӕ рыст уыди. Ӕмӕ йын загътон, нӕ, ды кӕй зоныс, ахӕмтӕ дзы ницы, ма мӕ сай. Ӕз цы федтон, уырдыгӕй бирӕтӕ нӕ аирвӕзтысты. Герман Беслан куыд цӕрдзӕни, куыд уыдзӕни, цымӕ куыд уыдзысты, тынг тыхсти афтӕ. Дзурын йӕ бон куы сси, уӕд-иу иу гыццыл иумӕ адзырдтам, фӕлӕ та-иу уӕд йӕ пульс ӕмӕ йӕ давление дӕр суӕллоз сты ӕмӕ та йын загътон, ма дзур, уый фӕстӕ дын сӕ радзурдзынӕн, зӕгъгӕ. Коцойты бинонтӕ скъолайӕ се ппӕт дӕр рацыдысты. Сӕ чындз Ольгӕ, лӕппу Виктор ӕмӕ чызг Виктория ныр цардмӕ ӕндӕр цӕстытӕй кӕсынц. Дыккаг хатт сын лӕвӕрд кӕй ӕрцыд, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн. Кӕй фервӕзтысты, уый фыццаг Артуры уырнгӕ дӕр нӕ кодта. Ӕрбадзурын сӕ кӕд телефонӕй нӕма уырныдта, нӕма уырны, зӕгъгӕ, мӕм куы бадзырдтой, телефон йӕ хъусыл сӕвӕрдтон, мод бахудти, ӕрмӕ бауырныдта, зӕгъгӕ, ӕрмӕ бауырныдта, фӕлӕ иннӕ уавӕры тыххӕй зыдта, тынг зын уавӕр кӕй уыди, уый, мӕнмӕ йӕ федта, ам цытӕ уыди, уый. Вот йӕ зӕрдӕ ӕхсайгӕ ацыди. Уӕвгӕ Артуры хуызон сывӕллӕтты ирвӕзын кӕнынмӕ уырдӕм бирӕтӕ атындзыдтой, нӕ бавгъау кодтой сӕ тыхтӕ, равдыстой сӕ лӕгдзинад. Уыдонӕй бирӕтӕн Беслӕны ӕвирхъау цау сси сӕ царды кӕронбӕттӕн. Нӕхи Ирыстоны адӕмӕй сӕхи зӕрдӕйы уагмӕ гӕсгӕ чи рбацыди ӕмӕ чи фӕмард, уыдон уыдысты цыппар нӕлгоймаджы, Дзгойты лӕг, фондз сывӕллоны фыд, Ӕлбегаты лӕппу дыууӕ сывӕллоны ныууагъта нӕ фыдӕй, Гӕбӕраты лӕппу, ӕрӕджы ус чи рхаста, ахӕм ӕрыгон лӕппу, стӕй Артур. Ӕмӕ мӕ ахӕй дӕр фӕнды, арӕхдӕр сӕ кой куы кӕниккой ӕмӕ сӕ рох куы нӕ кӕниккой, уый. Цымӕ цас рӕстӕг хъӕуы, цӕмӕй Беслӕны хъӕдгӕмттӕ байгас уой? Цымӕ цы уыдзӕн уый, цӕй руаджы адӕмӕй ферох уыдзысты ацы судзаггаг цаутӕ? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ам рӕстӕг у ӕдых. Уыцы заманы ныффыстон ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ мӕ фӕндид уый радзурын. Ӕнӕнхъӕлӕджы ахуыссыд дӕ зынг, дӕ хъуыдытӕ ӕрдӕгыл ды ныууагътай. Нырризы зӕрдӕ, нал кӕлы цӕссыг. Хӕрзбон дӕ мадӕн ды нӕ загътай. Рыстзӕрдӕ сабиты сӕрвӕлтау дӕ цард нӕ бавгъау кодтай ды, ныр уӕд дӕ бынат у дзӕнӕтау, лӕгдзинад равдыстай бӕгуы. Гукаты Иринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.